Mpeyna neihlou the. Sei hei Vacation Bible School hei kahowna bam puni the. Aniu meic gaymei huayney ranvna bam khou, Ravguangc ruina nuhlouna, tingnai zauha zay reylouna, kaikhunhmei guay khou kabiu baengmei tuang tiipatlou mak nga, nchunzaeng a gayna, takei ngam diu khang tei, kaikhunhmei guay ni huayney ranvna huayneylou bam pu tho, twmei tei ni kumna salou dat ni pi tuang the. Sei June tarik 11 khou ruina July tarik 19 phauh hei FIFA World Cup hei 2026 tuang takeina bam the. Mi tuang program khou hei tabui kumna sa bo tiki FIFA twna sa bammei kabo kiu thu Federation International de Football founded, Football Association twpui tuang. Kumna English khou sa tei thu mi hei International Federation of Association Football twna kumna sa pi tuang the tu e. Mi hei France mei lat khou sa tina the. Kumlana mi hei May tarik 21, 1904 khou ruina Paris khou ruina kahow thau tuang the tu e. Kumna mi khou hei members hei maansei 711 hei kumna kandih kaguayna khou rui kariu lana kumna form swlou pi tuang the, kasiamhlou pi tuang the. Mi khou hei kandihmei guay ruina takeina bammei khou hei rule khat thu kasiamhlou pi tuang the. Sei kum hei USA, United States khou, Canada khou, Mexico khou swlou kho twna country kathumh khou hei kumna nuhlou the tu e. Kaganv thu sa kamei tei kumna June 11 khou ruina July 19 phauh hei kumna takei khang kaniw swlou the. Mi hei decision laalou lana rule khat bangc khou takei bammei tuang the twna kumna sa e. Mi hei kandih kaguayna tuang the. Rule tw bammei hei, rules tw bammei hei nthukmei tuang the. Kum tina mi khou tei suai kan e the thu, mi tuang kaganv lungc khou khatnina mi tuang program lungc khou hei, mi tuang kasiamhlou bammei kum sw nin the twmei kariak kasiamhlou bammei khou tei tan makmei tei thu, hei kummei tei thu kazauh ni kazauh nuh mak khe, kazauh ngam mak khe. Kumna aniu Indiamei kummei thu kazauh ngam mak khe. Tabui sw tina tiki aniu thu aguay tan the. Aguaymei nunc na khat sini kazauh nuh mak khe. Nang lungning khou tei simei na sini ning pare the. FIFA World Cup khou thu kazauh nuh mak khe. Mi khou tei na ram mak ge, nang latsa khou ni si nuh mak ge. Nang tuang kheiliak, nang tuang kalung kaguanmei kaguay tei ni sw nuh mak ge. Kum tina hei guay tei observe swmei ganv khou e. Aniu India khou ni maansei guay guaymei nai de, Manipurmei nunc hei ni Asian Game khou tei kazauh gay the, kum cho ki aniu India phaan swna ni ta ding khe, success sw mak khe, kaniw Manipur khou ruina hei liang liangmei ganv chanei ta tuang the, kum cho ki success sw mak ge. FIFA World Cup khou Indiamei ni kazauh ngam mak khe, kalam thu aniu tuang kheiliak lamchat hei accept sw nuh mak khe, rule khou tei qualify sw mak khe, kum ti bi zaeng khou ruina aniu kazauh ngam mak khe. Kumna ramh guayna hei rules hei nai the, kum nina re kariak nai na, kariak nai the. Kum tina tau hei aniu football zauhmei ganv khou hei yellow card, red card tw bammei hei kumna nai the. Mi hei palup bammei nunc rui ni pingmei tuang the, aniu zauc bammei nunc khang kiu thu pian chang mak khe, kaniw palup chui tei makmei thu. Kumna kaniw ruina tabui kum bo tiki kaganv sw maan e, kumna swlak nimei tei sw e, kummei zaeng khou ruina yellow card tei kumna judge tei ruina kumna sin thau the. Kummei tei thu zausimei tei kumna nai tuang di the. Kumna palup bammeipu kahak tei yellow card phang kameipu tei kanaimei tuang rule ruina red card hei phang dat kan e the thu, kamei hei out sw kan puni the. Kumlana kaphaan ni guang dat nuh mak khe. Kum tina karamhmei team khou tei maansei ni ntang ni tuang ram mak khe. Zausimei ni phang the. Kumna mi tuang games khou tei kaniw palup dat nuh mak khe, suspend swlou pi tuang the tu e. Kummei zaeng khou ruina, ramh guayna hei rules hei naina takei bammei tuang de, mi tuang mbaanv kandih khou e. Kumna mi tuang kariak khou tei ruina tuan e the thu, aniu hei kazauh ngam mak khe. Sa hei aniu Vacation Bible School hei takeilou khou twna church rui nuhlou the. Kumna meic gaymei ruina nuhloumei khou tei, azau nunc guay ta ni select swlou pi tuang the. Kumna mi khou taanv ta nimei nunc guay ta ni church ruina lwm gaymei le kazauhna, deacon board nunc rui kumna the executive ruina approve swlou lana, kumna tamlou pi tuang ni the. Mi hei nangniw ta lwm gayna swlou pi tuang the. Mi tuang Vacation Bible School hei sai 14 khou rui thau lana 21 lung khou e, aniu ni takei puni the. Takeimei khou e, azau nunc nai the, non-teaching staff nai the, kumna kazau gay nganv ra staff hei kasiamhlou the. Tu zaeng khang kasiamh nimei nunc ta ni select swlou the, appoint swlou the. Mi khou e aniu tuang rules ni nai the, church e. Church tuang rules ni nai the, akum lana Vacation Bible School tuang rules ni nai the. Mi kiu thu, galau nunc ta kasiamhlou khang twna church na lungc gut lingmei tuang program ni the mi a Vacation Bible School a. Nac nunc ta kasiamhloumei twmei nthuk liangmei the. Puipu nunc ni nguay important de tiki kaniw thu, nangniw kumna sw dat ngam ni tuang ram mak khe. Ngammei nunc ta tei kasiamhlou khang twna kum swlou pi tuang the. Mi kiu thu reyliang mak khou moral, aniu tuang kheiliak lamsat hei nthukmei the. Kum tina mi tuang Vacation Bible School lung khou e zauh zangmei kummei, azau nunc pang khou mphang e thei, student nunc pang khou mphang e thei, drug tungmei kummei mphang e thei, sarup zangmei kummei mphang e thei, kumna kathen tuang ganv thau baloumei tuang tana bammei thei, kading khou kumna alai kan kani the kaniw ta thu red card kummei thena ni. Aniu khou tei church tuang rule rui nuh mak tuang the. Aniu ni moral hei ngaekna bammei tuang the, nthukmei swna bammei tuang ni the. Kummei zaeng khou ruina mi tuang compound lung khou thu maansei ganv khatna sini, kummei tuang simei tuang kheiliak lamsat hei aniu sw nuh mak ge. Heina ram anga kaneimei khou pheybaanv piu suimei, kumlana latsa suimei, hei la khou ruina kheiliak lamsat gaymei, kumna nang tuang lungning ta ni kakhan bammei tei ni, kumna rules mei ni the. Nang lungning tei lan kani the thu, hei tei aniu Vacation Bible School khou tei thu accept sw nuhmei tuang ram mak khe. Kummei zaeng khou rui, mi hei rules nai pi tuang the. Mi tuang church tei nthan thiakmei bam the. Mi hei nang rui guang a sw ta nalou dat nuh mak khe. Azau bam sini, student bam sini, mi tuang church tei sw ta nalou nuh mak khe. Kalung khou ni the, kapaeng khou, compound khou ni the, se kiang a sini ganv kalou nuh mak khe. Than thiak twna kumna aramei tuang compound hei thu kumna bam nin the twmei hei. Sa e, azau nunc guay rui ni keep sw nin the, student nunc guay khou ni nangniw rui ncham sailou nana, mi kumna takei nin the, Vacation Bible School hei thu than thiakna bam khang the twmei hei. Rules se kumna nai bammei tuang ni the, kummei zaeng khou rui, mi tei meic gaymei rui gak suina gaklou nin the. Sa e, nthukmei khat thu, aniu tuang theme tei, mi nungc kiu, he Shealtiel nac mpouh Zerubbabel, azanc khou nang rui kandih sin khang ai rui nang ta suamlou puni the, ai rui nang ta kadahlou the, ngamparymei ringhpouc rui sa the. Nang rui ai rui hei tina ram mak khe. Vacation Bible School khou kazauh nimei hei nang gay tina ni ram mak khe. Kummei cho tiki, Ravguangc rui na nzianlang pi zaeng khou rui nang taanv sei tuang taanv khang hei kadahlou pi tuang the, appoint swlou pi tuang the. Hei Zerubbabel twna sa bammei guangc hei ni kamei gay rammei tuang ram mak ge. Kapouc nunc zauc khou ni rav ta thay mak nga lungc guang kan the, kumna gaymei twmei kakhou maeng mei de. Kum cho tiki David kikta khou rui, kazairiang khou rui, kaimei zaeng khou rui, Ravguangc rui na kata chakhwang swlou dana, kata nzianlou dana, katuang zauzian pang khou rui, kata hei guangc sw khang kadahlou dat pi tuang de. Kumna pumtan tiilou kan the, Haggai muhzwng tei ruina guang sw nuh khang kakhou tei anoint swlou kan the. Kumna seal twna sa bammei tei signet ring twna sa bammei, hei tei khuduap kumhmei dina, hei tei dianglou kan e thei thu power mphang the, nang sa nuh the, swan nuh the, ta nuh the twna kumna pumtan tei kumna tiilou pi tuang the tu e. Kumna sa e Vacation Bible School hei gayna takei puni the twmei tei lwm gaymei tei nai the, aniu meic gaymei huayney ranvna bam khou, puipu nunc guay ni the, kaikhunhmei nunc guay ni the, kalum ranvna kalumlou bam khou twmei biak thangc ruina ni kumna katiulou dat pi tuang the. Kumna sa e hei nchumhmei ozo, akhatni lanmei ozo twmei lungc khou ta false teacher, true teacher tw bammei lam khou aniu tina kha zauclou khou aniu scripture pumhmei pu tei ruina pou bammei lungc khou tei aniu duina sini kathaylou khou twna ning e. Khou e kumna salou the. Tau hei Acts chapter 8 tuang verse 9 khou ruina 11 ta false teacher lam khou kumna hylou the. Dilan bammei maansei lam khou kumna hylou the. Mi tei ai verse 9 tei pou kalou dat pum e. Mi kaidai khou tei katuang duai ta Samariamei zat guay ngaksak sak bammeipu, kazanc Simon twna kawmeipu ganv khat nai khwan e. Kamei hei meic khat di the twna karana kata sa bam khwan e. Dilanmei nunc, ozo nunc hei tabui kum bo. Mi hei aniu mi tuang Bible khou ruina thaymei thu Simon tw bammeipu hei takumhpu cho tu e thei thu duai raeng sinmeipu the. Magic, katuang magic khou tei ruina Samariamei nunc guay ta kumna tii nguanglou lana, syandui nta lana kumna bammeipu the. Mipu ruina swmei thiak hei tabui kum bo tiki Ravguangc tuang pumtan ai ni lou tow the. Ai ni Ravguangc mei de twna kamei ni sa e na, claim sw e na. Ravguangc khou rui pumtan lou towmei tuang de twna maansei nunc ta tei duai the. Kumna charyn charynmei taanv tei kumna ngak sak sang a, Samariamei nunc ni kaniw lung gutna heipu khou tei lwmlouna kumna bam khwan e twmei aniu how e. Kumna duai raeng sinmei twmei hei, sa e la khwan guangmei guay hei aniu thay nin the. Duai raeng sinmei twmei hei Seitaan tuang the. Hei tuang parou khou rui aniu ncham kei puni the, thay puni the. Simon tw bammeipu hei duai raeng sinmeipu the, kaduai khou tei ruina kumna maansei nunc guay ta tii ngak sak saklouna katat tidumlou lana kumna sw bammeipu the. Kumna syandui nta lana bammei tuang the. Duai twna samei hei, heipu hei mung kaduai thay the twna sa bam tei ramh khat thiak khat thu kamei hei cheating sw tuang e na si. Kathiak khat khou ni kiu ramh mak ge ki, kiumei kumna kathiak tei swlou tina, mbaumaimei nunc ruina hei tei laalou lana kapho khou tei man tuang e na. Bengalimei rau tu e tei thu, nang khang tikon chui tiilou e thei, kamei rui nang khou ruina tikon rikdai la dat kan puni na, heikumhmei zauc tei, kaniw tuang rau simei tei, kumna aniu ta swkay khang, swmaan khang, aniu ta kasiamh thau mak khana swkay khang twmei hei, kaniw tuang duai khou tei ruina kumna guat pui tuang the. Magic tw bammei hei kachang khou ramh mak ge ki, kachang thiak luimei ta tei sa tuang the. America tuang talent show sw bammei khou tei ni aniu how gay the. Kiu ramh mak ge ki kachang kumna maansei tei tihowlou tuang ni. Kum tina angak sak sang a kumna maansei nunc guay ruina lwmmei tei ni nai the, kumna zauc ni zauc gay ding the, kadat danmei tei how timei thu, kum cho ki, hei tei kachang thu ramh mak ge na. Magic dina hei ta, magic tei kachang ramh mak ge tw tuang e. Aniu ta tinzayloumei tuang, aniu lungning how kan tuang, aniu lung, aniu chwn guay tei swmaalou kan tuang e na. Kum tina duai raeng tw bammei hei simei tuang the. Duai raeng khou tei aniu neih khatna sini nganglou nuh mak ge. Mi hei thu Seitaan tuang ni the. Simon tuang pary khou ruina aniu thay the. Mi kiu thu kamei hei karana kata maansei khat the twna zay kauh thau lana bammei. Kummeipu tei nang how e thei, thay e thei, aniu thu lwm nuh mak khe. Mi tei nchumh makmei ozo the, aniu ta chaengzay lan puni the twmei aniu hei thay ni the. Kum pui zaeng khou rui, thowkumhmei syandui khang rui, vision howmei kumhmei, prophecy swmei kumhmei, Ravguangc lat dinhmei kumhmei, kumna sw e the thu kamei hei lanmei the. Pastor swmei kumhmei, syandui zaeng khang ruina deacon swmei kumhmei, kum mak e thei aniu tuang leader, president swmei kumhmei, kummei thu lanmei tuang ozo nunc the. Syan khang tei sw e the thu, nang ai hei syan khang tei sw e the thu, nang rana ni thay ram ni the, aniu ni thay ni the. O, hei thu lanmei the ke twmei kumna zauc pat ram ni tuang ni the. Ravguangc tuang ram mak ge, kumna karana kata zay kauh thau khang swmei kumhmei, chauthuangmei kumhmei, daihriu swmei kumhmei, ai Ravguangc the twmei kumhmei, ai Ravguangc bangc khou close sw liangmei the twmei kumhmei, atuang vision ruina nthan ra ne, atuang prophecy ruina nchumh de twna kumna akhiam bammei kumhmei, syan taanv bammei kaguay tei thu lanmei tuang, nchumh makmei tuang ozo the twmei ta sa e lau thuan meic gaymei thaylou ni the. Khou e verse 10 khou tei zauc kei pui thei, meic daihmei ni, nthiammei ni, meic naina kata ningkauhna kamei hei daihmei pumtan twna kawmei Ravguangc pumtan kiu di the twna kaniw sa the. Mi kumna tingsaeng sina kaduai rui kaniw ta tii ngak guang tipui zaeng rui meic nunc kakhou lungh gut ngam bam khwan e. Samariamei nunc hei tabui kum bo tiki kaniw hei kumna Simon hei na ding khe, ngammeipu kiu, ta ngammei kiu twna kakhou na khat lwmlou tuang hei na, meic baihmei rui sa dammei khou tei lwmlou dam mak khe se. Kum bammeipu the, kaniw ta guanna bammeipu the. Kummei zauc tiki, tabui tuang pakan tha, duai thaymeipu tei suang khou, duai thu Seitaan tuang the twmei aniu meic gaymei thay the. Kumlana duai guanmeipu tei, kasiamh bammeipu tei suang khou, tau hei Ravguangc tuang pumtan ruina tanc ranv e tw tuang the. Sa nchumhmei tuang ozo lam khou ni aniu zazau da khou, Acts chapter 8 tuang verses 12 le 13 khou tei zauc khou, tiki Philip rui Ravguangc guangcdic tuang gaychamv khatni Jisu Khrista lam khou dinclou pwkhou, lwmna kaniw ntumei ni, nganvmei ni duilup the. Simon ni lwm the, kumna duilup tangna Philip daeng khou bam khwan e. Philip rui swnchinmei khatni charynmei tandai taloumei guay tei how lana kamei ngak the. Duai thaymeipu tei ni Ravguangc ruina charynmei tandaihmei talou pumei ganv khou kamei ni angak dat the tu e na, kamei ni lwmlou dat the, kamei ni baptize swlou dat the tu e. Kummei cho tiki, mi khou e, aniu ruina thaymei thu tabui cho tu e the. Simon tei suang khou, Philip ruina preaching guang datmei ganv khou, Samaria khou tei, thiammei khou ruina daihmei mphauh, galau khou ruina gandauh mphauh hei, kakhou lwmlou dat kan the, duai thaymeipu khou tei lwm dat mak khe twmei aniu khou ruina how e. Kumna Philip hei aniu meic gaymei rui thay the, Jerusalem church tuang deacon the, kamei hei evangelist, missionary the, kamei hei tat ni tat pareymei the. Kumna aniu ni early church twmei thu kahu nungc tuang church thei tei luaina aniu ni taanv taanna bammei tuang the. Mi khou hei nchumhmei ozo, latmei ozo lam khou ni kumna aniu kahu nungc parey kamei tei tau ni aniu kathay bammei tuang the. Philip tw bammeipu hei thu, Bumaengh Nthanmei ruina padikmeipu the. Kumna kamei rui preaching swmei ganv khou Ravguangc tuang pumtan kazauh e, bumaengh kazauh the. Kum tina maansei guay ni lwmlou pi tuang the. Kumna lwmloumei ganv khou e, Jerusalem khou meicdaihmei ganv nai nai, Peter kanei John ni kai the. Kai lana, kaniw khou tei kaniw baanc sungclouna huayneylou pumei ganv khou, Bumaengh Nthanmei tei laa taw the. Charynmei tandaihmei tei talou the. Hei tei Simon ni how tuang. Kumlamei thu, ai ni kum ni e, ai ni kumna taanc ni the. Kaniw sung sini ai mbuna taanc ngam khang sw ni mei de hei na kalungning khou tei ning e na se. Proudness ni. Nchumh makmei azu tei, ai ruina gaymei de, ai ruina tanmei de, ngam de twna kamei ruina sw thau thena, syan tii the Peter kanei John khang tei. Khoutei tabui lat sa kan bo, nang tuang syan le twna nang kamut kamei puni the twna kumna salou kan thena, kalungning tei nchumh mak khe tu e na se. Kamei hei baptize ni sw swlou the, kum cho tiki kamei hei kalungning hei nchumh mak khe. Christian ruina ning nimei tei ning mak khe, taanc nimei tei taanc mak khe, kumpui zaeng khou rui nchumh makmei tuang azu twna Simon tei kumna sa kan tuang the. Kumna mi khou aniu ruina how pummei ganv khou nchumh makmei tei, syan tei lou lana Peter kanei John hei kumna kalwmlou lana kakhou kani pumtan khang neilou ni the tw bam nuh ding e ki syan ni laa mak gana ni. Nchumhmei azu nunc thu syan ni laa mak khe, syan khang rui taanv tuang ra mak ge. Kumna mphut zimei khou nang tuang syan le, nang tuang panty hei amaan puni the twna kumna salou kan thena. Aniu hei nchumhmei tuang lungning hei ning ni tuang. Aniu tuang panty khou nkhuaymei ning patmei ganv naina maansei khou, aniu meic gaymei experience sw the ganvdaih nunc guay rui. Galau nunc guay ni ning lan de, tanangc ganv ni ning lan de. Kumna meic rammei ruina ramh nzan ni ta kakhang lou gay nimei de. Kata sa thuanloumei ta, kata sa chuiloumei ta laa nimei rana the. Kumlana kamei gay mak ta sini kamei gay the tw ti thei neihloumei rana the. Kummei kummei lungning tei, nchumh makmei lungning tei, tana khat ta zauclou lana how gay the twna, nganv khat ta how gay the twna zauclouna kalungning khou mphuam pammei, kummei guay hei lanmei tuang the. Kum tina Simon hei ni kalungning khou tei lanmei tei nai tipui zaeng khou rui, kamei hei kamut kamaimei tei lou taw pui tuang the. Kummei zaeng khou rui aniu ni kum mak khang sw ni the. Aniu Khristianmei nunc guay tuang lungning thu nchumhmei khou tei aniu bam tan tan ni the. Aniu sindui khang ruina lung pui tuang ra mak khe, kummei siki aniu thu Ravguangc khang lung nina de. Aniu khou tiilou bammei ningting pumtan, sa thay swan thaymei, lu swan thaymei, alamh thaymei, kum mak ge thei, taanv taanc thaymei kaguay hei Ravguangc hym khang sw ni de. Ai thu taanc hei e, arena kum tin re twna kum sw nuh mak ge. Kum cho tiki, mi hei thu Ravguangc hym khang de, ata lou bammei ai biu mak ding e, nthuih mak ding e. Kum cho tiki, ai Ravguangc hym khang taanv ni the. Titnamei tuang taanv bam nuh e. Kum cho tiki nang ruina taanv nimei taanv e thu Ravguangc hu khou dai kamei tuang taanv ni the. Kum zaeng khou ruina, aniu ruina taanv bammei rui bammei kaguay hei Ravguangc hym khang aniu sw ni de. Aniu gaeng khang khou aniu ningmei thu ni khatna sini sw nuh mak khe twmei kumna salou ni pi tuang the. Kumna sa e, Vacation Bible School khou kazauh nimei khatnina aram Emmanuel Baptist Church member guay khou kadihlou dat ni e. Tau hei Philip ruina great miracle talou e twna, taanvdaih talou e twna kum sa e. Taanvdaih taanvmei twmei hei ramhbaihmei ramh mak ge. Samariamei tuang town ta tii kalailoumei se. Great change sw kan tuang. Kumna tau hei Simon ta nganvna tii kalailou e na katuang preaching rui. Kummei tei hei great miracle, life change swmei tei hei. Maansei ganv khat tuang panty nang rui tii kalai ngamloumei twmei hei taanvdaihmei ra de hei, miracle daic liangmei kiu hei the tu e. Kumpui zaeng khou ruina sa e aniu guang bam gaymei maansei guay thu, ai ni sei kum hei maansei khatna sini kasiamh ni, student khat tana sini kalou ni gulou ni twna aniu lungning khou tei ning ni the. Aniu tuang theme hei Acts chapter 1 tuang 8 khou tei the, Mi kiu thu, nthukmei thu, mi khou tei naimei tei Holy Spirit. Tau hei Simon rui thu Bumaengh Nthanmei ta liu nianna kum sw tuang khe na si. Kum cho tiki, Bumaengh Nthanmei thu tu kum bo tiki, nang ruina Jisu Khrista khou lwmlou ra be thei, katuang Bumaengh tei tiilou ra tuang the nang khou. Hei ta aniu lungc khou Bumaengh Nthanmei tei lungc a bam the na. Bumaengh Nthanmei nangniw khou guanglou pwkhou twna kum sa si. Aniu khou guanglou kan e thei thu, aniu pumtan phang khe tu e. Ravguangc na sw nuh khang Ravguangc ruina pumtan tiilou the twna Saint John chapter 1 tuang verse 12 khou tei ni kum salou the. Nang khang pumtan tiilou the, nthiammei ta ngam khang, akhaeng ngam khang, sw ngam khang, sw ngam khang, taanc pat ngam khang Ravguangc ruina pumtan tiilou the na. Kumna, Seitaan ta ngamv ta nganvna ngam khang nang khou tiilou tuang ni the. Holy Spirit tei ruina guanglou pumei ganv khou nang tat pat puni the, twna kum sa e. Tat patmei hei Jerusalem khou ruina Judea khou, Samaria khou, khatni kandih kabamv guayna khou tat pat puni the, twna kum sa e na. Nang khou Ravguangc Bumaengh Nthanmei tii padiklou the, Ravguangc ruina kachuloumei tei nang piu the, mi taanv riu twmei tei taanv mak khe, Ravguangc Bumaengh Nthanmei rui nang mi hei taanv o, nang tat pat tho twna samei ganv khou aniu tat pat the. Abraham tei ni nang tat pat tho tw rap khou question sw dat mak khe na, kumna tat pat rap tuang ni hen se. Ravguangc Bumaengh ruina samei twmei hei aniu lungc khou tei Ravguangc Bumaengh Nthanmei lungc bam thena, nang aniu baih khou tat dat khang ra mak khe. Kum zat ki Ravguangc Bumaengh Nthanmei tw rui nang khou kachulou tuang the. Huayney ranv tho, Bible pou gay tho, kummei thei nang khou kumna pumtan tei tiilou ra puni tuang ni the. Kum pui the nang rui ni ganv khatna ta sini kalou khang, gulou khang, tina kalailou khang. Nang gay the, nang hei kalai the, Jisu Khrista khang sw the. Kumna nang lat chuloumei nunc ni, nang rui bamloumei bam khou tei kumna kalai pat puni the. Kumna Philip thu kumna sw pi tuang the. Kamei talou taloumei bam khou tei revival hei guang pi tuang the. Revival daihmei guang tuang khe. Ravguangc tuang charynmei ngamv tei lelou tuang the. Ravguangc hymdaih kan the. Hei tei kumna aniu sei guanglou bam baihmei mansei guay ni nang bam bammei bam khou tei Ravguangc hym tei ndauh ram ni ni the. Sa e, gay liangmei khou thu Vacation Bible School hei the. Hapta khatna bam sini mi khou Khrista ram gay tei oja nunc rui oja nunc khou lungcdauh ni the, student nunc rui student nunc khou, kaniw tuang class khou tei ni lungcdauh ram ni the, gaymei lat lu sa swanna sw ni the. Kumna meic nunc ta tei kalak lana, hei kamei thu lu swan hei e twna ai ruina sw kasi ne twna sw khang ram mak khe. Kamei thu Bible pou hei e twna sw kasi dat khang ram mak khe. Kum zat ki aniu kathiak lay luai lana, gaymei thiak tei aniu nzay lana, aniu khaeng saeng lana, khat khat khang siamruai sw kari ni the. Galau nunc guay ruina chabuangc dat ta kailou pumei ganv khou thow rui khuailou ni. Hei thu beginner tuang dina, beginner oja rui sw kan diu twna ni galou nuh mak khe. Simei gay makmei guay tei thu nang rui ai rui katiamh ra khang the. Nang hu khou ta kailou bammei ta nang rui khuailoumei right person tena ni. Hei beginner oja ruina guang dat nimei thu kaganv nian the si. Kum tina, how rey reymei ruina, kumna taanc khang kage naimei tei taanc nin the. Kumlana mithai huam ni ndalou puni the, galau nunc hei Vacation Bible School ra timei thu. Hei tei beginner rui bam nuh e, primary rui bam nuh e, junior rui bam nuh e, aniu thay mak gana ni, kum zat ki, oja nunc how rey reymei tw ruina khuay thau nin the. Heina ram e student nunc khou nchamlou nin the behavior hei. Than thiak twmei tuang lulung khou tei lung khang tei. Aniu kumna Khrista ram gay tei lunglian khang kadaw chaliangmei gayliangmei Vacation Bible School tuang tingmik tei kumna sei guang tang a bam the, aniu huayney ranvna Khrista tuang hym tei tindauh khang meic gaymei karamlou kho twmei hei abi athaeng ruina katiuloupui tuang the, swlou thayloumei guay khou Ravguangc ruina suaihiamloumei sw di tho.